Dol, kebetulan. Dol, woi, sini dah. Ya, apa sih? Sini sini. Ya dulu ah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kebetulan. Ngomong-ngomong, lu mau kemana, Dol? Kita mah biasa di ke pos. Mau ke pos? Iya. Gua mau minta tolong. Di rumah gua kan lagi ada tamu. Tolong beliin kopi. Eh, warung jauh banget, Pak Ustad. Ya tenang, ini pakai motor gua, Dol. Nih, eh, sih. BB hilang nih motor. Duitnya. Yaudah, ntar sebut nama gua aja, Baron. Ustad Baron. Iya. Ya udah nyuruh, duit kagak. Ah. Nipu mulu lu, Dol. Masih lagi masin. Banyak gak? Tahu, pakai nyeplos aja duit gua cuma 1.000 perak. Nah, duit gua beli cincin lagi sama gua. Nah, mel mah. Mel ke rumah gua deh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini ada apa nih pada kumpul-kumpul gini? Kenapa, Gung? Duit mang hilang. Duit hilang. Berapa? 1.000 perak. Astagfirullahaladzim. Udah, mungkin bukan rezeki lu. Ya udah, uang 1.000 mah ikhlasin aja. Insya Allah besok ada rezeki bisa lebih dari 1.000 kan, bukannya begitu? Iya kan, udah ikhlasin aja di uang 1.000 mah. Heeh. Yaudah kalau gitu, Pak Ustadz pamit dulu ya. Ya, Ustad. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Roman-romannya sama si Joni dah. Ngapain dia di situ? Pusing amat dia. Samperin ah. Aduh, puyeng banget kepala gua. Apes banget akhir-akhir ini gua. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Pak Ustad. Lu ngapa, John? Sedih amat. Iya, Pak Ustad, lagi puyeng banget nih kepala kita. Ya udah, sekarang mah lu sholat sono gi. Udah sholat asar belum? Belum, Pak Ustad, kepala kita puyeng banget. Puyeng kenapa, John? Nah, kemarin kita sholat di musola, pas mau balik, sendal kita hilang, Pak Ustad. Astagfirullahaladzim. Ya udah, nggak usah lu pikirin masalah sendal mah. Sekarang ada kan tuh yang baru tuh. Baru beli tadi pagi, Pak Ustad. Nah, ya udahlah, udah sekarang sholat sono gi. Sholat dulu, sholat asar. Nah, dulu Pak Ustad, kepala kita masih puyeng. Apalagi, John? Yang parah mah tadi pagi, Pak Ustad, kita. Kenapa? Lah, kita mau panen rambutan, malah udah diambil orang duluan rambutannya. Astagfirullahaladzim, ya udah ikhlasin aja. Kembali lagi kepada diri kita. Kita introspeksi, mungkin kita kurang bersedekah sama orang-orang yang tidak mampu. Begitu. Sekarang lu ambil aja hidayahnya. Mungkin tahun depan panennya lebih banyak lagi rambutannya. Oh, iya, bener juga ya, Pak Ustad Nah, ya. iya udah sekarang sholat sono, sholat asar. Bentar dulu Pak Ustad, kita masih puyeng banget ini. Apalagi? Nah, 3 hari yang lalu, Kenapa? motor kita hilang di pasar. Terus udah lapor sama pihak yang berwajib belum? Udah Pak Ustad, tapi belum ada kabar sampai sekarang nih. Ya udah, kalau emang itu motor milik kita nggak bakal kemana, balik lagi. Kalau bukan ya udah ikhlasin aja. Mungkin minggu depan ada rezeki atau tahun depan lu bisa beli yang baru. Lu masih sehat. Itu ya Pak Ustad ya? Lah iya udah ikhlasin aja, walaupun berat untuk mengikhlaskan sesuatu punya kita. Makanya kita harus rajin-rajin istighfar ya. Oh, iya Pak Ustad tuh. Ya udah sono sholat asar. Nah, lu masih sehat. Apa tuh? Gak usah ngeluh. Halo, waalaikumsalam. Saya cariin Pak Ustad. Lama amat lu. Malu. Kenapa sih John? Kecek banget kepala gua dong. Ya katanya sendalnya hilang, terus katanya sendalnya hilang di musola, terus rambutannya lagi panen dicolong orang, terus motornya 3 hari yang lalu katanya hilang. Pasar motor gua dol, puyeng makan gua. Kurang amal. Nah, itu makanya introspeksi sama diri lu. Lu mungkin lu kurang amal sama orang-orang yang kurang mampu, kurang bersedekah. Nih, saya ngasihin kopi tadi udah kopi. Lu ngomong-ngomong lama amat kemana aja sih? Lah, saya nyari-nyari kirain Pak Ustad di sono. Tadi kan di sono dong. Emang saya tahu di sini. Nah, itu lu bawa apa tuh? Nah, rambutan. Lu ya dol, yang lu ya dol ya. Lu sembarangan lu kalau Nah, apa-apa. itu buktinya ada rambutan tuh. Set lah orang gua nemu tadi, sujon be nih. Nah, buktinya itu. John, John. Jadi orang jangan suka seujon. Ini temen gua. Ada lagi nyolok 3 biji nanggung, Jon. Nyolok 3 biji mah. Lah orang pas banget rambutan gua hilang. Nggak boleh seujon, nggak boleh. Dengerin Pak Ustadz. Nah sekarang mah begini nih. Ya. Gua nemu 3. Kita nemu 3 nih. Iya. Nih. Lu gua bagi atuh, Pak Ustadz. Jon, Tuh gua nggak ngerasain. Itu kan rezeki mah dari mana aja. Pohon lu hilang. Apa namanya? Rambutannya katanya dia colong orang. Itu ada. Sekarang ini tuh. Rezeki mah bentuknya apa aja. Cuman begini, selama ini kan orang makan rambutan biasa, kita langsung makan. Nah, nih iya. gua aja nih yang benar. Gimana gimana? Nih, lu kan lihat tadi gua nih. Buka. Dibuka kulitnya. Ya. Pelan-pelan. Nah, diambil dulu tuh dua-duanya. Nah, udah. Makan, buang. Hah? Oke. Apa dong? Dia lagi muka lu pada kusut aja berdua. Iya, ngomong-ngomong motor gua mana? Nah, ini nih. Gimana ya saya ngomongnya ya? Aduh. Bingung saya nih, Pak Ustadz, ngejelasinnya ini. Apaan tuh muka lu? Kalau jadi panik gitu. Motor mah ada. Ada. Tuh, kuncinya. Nah. Iya. Terus motornya mana? Ini kunci doang, motornya mana motor? Motor mah tadi saya beli kopi tuh di warung. Heeh. Saya tinggal di depan. Iya. Saya ngekunci setang. Pas saya balik, udah kagak ada, Pak Ustadz. Hilang. Hilang maksudnya. Kayaknya mah begitu. Aduh, Dol, itu motor mak Udah, gua, Dol. Ustadz, apa kabar, Ustadz? Lah gimana sih? Tadi ngajarin saya suruh ikhlas, sendirinya nggak bisa ikhlas, dia bilang ada masalah. Ini mau Nggak tahu saya, Pak Ustadz. Udah sabar, sabar. Jangan, jangan, gua begini, jangan, Pak Ustadz. Ya udah. Ya udah sekarang kita lapor ke pihak berwajib dah. Ya terus ini gimana? Wah, ya udah terus dah. Jangan betul, Dol.